Por la gracia del Señor estamos nuevamente aquí, ¿no? Realmente su gracia es para con todos nosotros. Y Él nos permite, ¿no? La mañana, la tarde, la noche. Y realmente en todo podemos estar agradecidos, ¿no? En la mañana comenzamos, ¿no? Con un día hermoso, así vamos avanzando, en la tarde vamos trabajando, ¿no? Y la noche para descansar. Realmente la gracia del Señor es inmensa para nosotros. Tantas cosas que han pasado, pero aún así seguimos por su voluntad aquí, ¿no? Sí, Él nos trae a la iglesia, Él nos permite estar aquí, nos permite también disfrutar de nuestra familia, de nuestros hijos, de nuestros familiares. Por eso y tantas cosas, ¿no? Debemos estar siempre agradecidos. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 77, por favor. Himno 77. Maravilloso es el nombre de Jesús. Maravilloso es el nombre de Jesús, maravilloso es Cristo el Señor, Rey poderoso y fiel, de todo es dueño Él. Maravilloso es Cristo el Señor, Pastor divino, la roca eterna, Dios poderoso es. Venid, amadle, hoy adoradle, maravilloso es Cristo el Señor. Jesús, Señor de amor, Señor de la gracia, Señor de salvación, Jesucristo, Rey poderoso y fiel, de todo es dueño Él. Maravilloso es Cristo el Señor, Pastor divino, la roca eterna, Dios poderoso es. Venid, amadle, hoy adoradle, maravilloso es Cristo el Señor. Precioso nombre es, precioso nombre es, precioso nombre es el del Señor, Rey poderoso y fiel, de todo es dueño Él. Maravilloso es Cristo el Señor, Pastor divino, la roca eterna, Dios poderoso es. Venid, amadle, hoy adoradle, maravilloso es Cristo el Señor. Un himno tan hermoso, ¿no? Realmente Dios es maravilloso y Él nos permite tantas cosas, ¿no? Y también poder servir en la iglesia es algo que solamente Dios nos lo puede permitir. Es una gracia tan, tan grande, ¿no? A mí a veces, ¿no?, me toca ir a la cárcel, ¿no? Y yo soy tan agradecido. Yo antes no me gustaba ni usar ni ponerme traje, porque yo decía, ¿no? Esto es para una persona profesional, una persona que avanza. Pero así mi mamá insistía, ¿no? Tienes que hacerte traje, tienes que vestir bien, ¿no? Y aunque yo no entendía y no quería, ¿no? Pero en realidad Dios tenía un propósito más allá. Dios también me permite vestir así, de esta manera. Y también así, ¿no? La vestidura de Dios es más nos cubre totalmente a nosotros, ¿no? Sí, Jesucristo ha muerto por nosotros y con su sangre nos ha lavado, ¿no? Totalmente, haciéndonos más blancos que la nieve. Realmente esa es la vestidura que Dios quiere ver en nosotros, a Jesucristo en nosotros, ¿no? O nosotros, sí. Por eso es tan importante el escuchar la palabra y cómo así Dios va avanzando en nuestro ser, en nuestra vida misma, en nuestra vida de creencia. Porque sin fe es imposible agradar a Dios, ¿no? Y esa fe es Jesucristo mismo, ¿no? Creer en Él, en que Él ha hecho la obra para que nosotros seamos justos, santos y perfectos. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 55. Himno 55, Señor de amor. Señor de amor, Señor de amor, Señor de amor, es mi Padre Dios, Dios de bondad, Dios de bondad, Señor de amor, el Hijo de Dios. Me oye Dios, me oye Dios, Señor de amor, Santo Espíritu. Bendición da, bendición da, Señor de amor, mi Dios de bondad. Sí, una alabanza corta, ¿no? Pero tiene un gran significado. Me oye Dios, me oye Dios, Señor de amor, Santo Espíritu. Nosotros somos sus hijos, ¿no? Realmente. Porque Él ha muerto por nuestros pecados y de esa manera nos ha vuelto a conectar con el Padre. Cuando yo escucho, ¿no? Mi hijo a veces quiere subir, ¿no? A algún lugar. "Álzame, álzame", dice. Y le alzo, ¿no? O si quiere comer algo, dice, no, chocolate, pan o manzana, le doy, ¿no? O si quiere ir a algún lugar, ¿no? "¿Qué es esto?", me pregunta. Yo les respondo, ¿no? "Eso es un auto rojo", dice. Otra vez me pregunta: "¿Qué es eso?". "Ah, ese es un auto rojo". 100 veces me pregunta y 100 veces le tengo que contestar, ¿no? Realmente así también Dios nos oye. "Señor, yo quiero muchas cosas, ¿no? Yo quiero bendiciones", ¿no? Ay, Dios nos da, ¿no? Si queremos, ¿no? Algo, queremos avanzar. "Señor, yo quiero avanzar por la palabra". "Ah, sí, avance". "Ah, Señor, yo quiero predicar su palabra". "Ah, sí, tome mi palabra también". Así, de esa manera se va conectando con nosotros, porque nosotros somos sus hijos realmente, ¿no? Porque mediante la sangre de Jesucristo nos hemos vuelto a reconectar con Dios. Y podemos decir, ¿no? Que Él nos escucha, Él nos oye. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 23, por favor. Himno número 23. Dulces melodías cantaré. Dulces melodías cantaré y alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos. me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz, esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Qué hermoso es el alabar el nombre del Señor, ¿no? Mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Alabando su nombre, ¿no? Alabando que Él nos ha hecho santos, justos y perfectos. Solamente por su gracia, Él nos permite esta salvación tan hermosa, ¿no? Solamente debemos creer en Él y nada más. Es lo único que podemos presentar ante el Padre, ¿no? Sí, también a mí en mi vida, ¿no? Me da gran bendición, ¿no? Me permite escuchar la palabra, me permite también que mi familia pueda venir a la iglesia. Yo sé que a veces es difícil, ¿no? Yo incluso, para mí ha sido muy difícil llegar a la iglesia. Tantos pensamientos que había en mi corazón, pero mediante mis hermanos, ¿no? Yo viendo cómo ellos han llegado a la iglesia, realmente puedo estar aquí, porque a veces yo era contra, ¿no? Contra de cualquier iglesia. Pero aún así veo cuánto Dios me ama, ¿no? Así sea por la situación que hayan pasado mis familiares, mi mamá, mi hermano y mi hermana, ¿no? Pero Él permite que esté aquí. Realmente yo estoy muy agradecido con Dios, ¿no? Situaciones tan difíciles. Pero Dios quiere, ¿no? Que cada uno de nosotros lleguemos a este lugar, a escuchar su palabra, a conectarnos, a fluir con el corazón. Porque así como necesitamos, ¿no? Para escuchar la radio, necesitamos conectar un cable. Así también tenemos que conectarnos hacia la palabra de Dios, ¿no? O cuando fluyen las aguas, ¿no? Para poder tomar agua, debemos conectarnos con el Padre y estar siempre atentos a lo que Él quiere para con nosotros. A veces no entendemos, pero si escuchamos muchas veces, algo se queda en el corazón. Y ese algo es lo que trabaja. Esa cosa, esa palabra tan pequeña es lo que realmente nos puede dar la paz en momentos de aflicción y de situación. Solamente debemos conectarnos, ¿no? Y dejar que así fluya el canal de su palabra, ¿no? Hacia nosotros, escuchando la palabra, escuchándola mediante los siervos. Por eso es, ¿no? Muy necesario el escuchar. Y también tenemos, ¿no? Las redes sociales, por Zoom, por Facebook, aprovechar este tiempo, ¿no? Va a haber un tiempo donde dice, ya no va a haber palabra, donde la situación va a ser tan grande. Pero en realidad tenemos que aprovechar a lo máximo, ¿no? Por eso estamos tan bendecidos en este tiempo. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 21, por favor. Himno 21, Proclamaré a todo el mundo. Proclamaré a todo el mundo que por su sangre salvo soy. Por la gracia de Jesucristo, su Hijo, por siempre yo soy salvo, yo soy, por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. No sé cómo expresar el gozo que tengo en Cristo Jesús. La mano de Cristo me guía, Él siempre conmigo está. Salvo yo soy por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. En mi corazón está Cristo, es mi amado Salvador. Alabaré eternamente el gran amor de mi Señor. Salvo yo soy por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. También en su palabra dice, ¿no? Porque de tal manera amó Dios al mundo, para que todo aquel que en él crea no se pierda, mas tenga vida eterna, dice, ¿no? En esta alabanza también dice así, ¿no? Salvo yo soy por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. Qué hermoso encaja, ¿no? Realmente nosotros somos hijos de Dios mismo, ¿no? Por siempre y para siempre. Él nos ama con tanto amor que ha dado su Hijo unigénito, para que todo aquel que en él crea no se pierda, mas tenga vida eterna, dice. Esta palabra tenemos que guardarla en nuestro corazón. Hebreos 10:10 dice también, ¿no? Porque con una sola ofrenda hizo perfectos para siempre, ¿no? Nos hizo, perdón, me equivoqué, ¿no? Sí, pero son palabras tan hermosas o versículos que salen de la misma Biblia, ¿no? Para nosotros. Palabras que debemos guardar en nuestro corazón. Siempre viene alguna aflicción, algún problema, en un momento menos esperado. Y esas palabras son las que brillan en esos días, en esos momentos. Y practicar y escuchar es tan hermoso, ¿no? Y que esa palabra pueda trabajar y no nosotros, porque de nosotros solamente sale el mal. Mas en Dios, ¿no? Mas solo en Jesucristo puede salir lo bueno para nuestras vidas. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 14. Himno número 14, Vendrá por mí. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenza y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí, para morir por por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar, me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí. Vendrá por mí, por mí. Y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Hasta aquí con la alabanza. Muy buenas noches, hermanos, hermanas. Esta noche vamos a orar. Dios Padre, Señor, le damos gracias en esta noche por permitirnos participar aquí en la iglesia, Señor, escuchar su palabra. Y todos juntos, Señor, orar por muchas situaciones, Señor, que tal vez en la iglesia están atravesando y los hermanos. Y también queremos pedir su misericordia, Señor, por el campamento mundial que se está realizando en Corea del Sur, Señor. Padre, muchas autoridades, muchos pastores, Señor, hermanos están participando, Señor. Realmente es una gran bendición, Señor, y esperamos también en un próximo evento, permítanos también a nosotros hallar la gracia y participar, Señor. Padre, también le pedimos por los hermanos que aún no han llegado, Señor. Por favor, Padre, permítales, Señor, acelerar sus pasos y permítales la gracia, Señor, de juntos aquí en la iglesia alabar, Señor, adorar, Señor. Padre, después tenemos la palabra, Señor. Permítanos también escuchar, Señor, abrir nuestro corazón, Señor. Gracias le damos en esta tarde, en esta noche, Señor. Oramos así, en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. ¿Cómo están, hermanos? Esta noche vamos a dar tiempo también al testimonio de los hermanos. ¿Quién desea compartirnos cómo Dios le está permitiendo pasar este tiempo, avanzar? Puede compartirnos un poco, ¿no?, su testimonio. Buenas noches, hermanos. Yo también quiero dar gracias a Dios, ¿no? Este tiempo, la semana anterior había viajado, ¿no? Estamos, ¿no?, en este tiempo con la campaña de seminario por hogar. Y yo, por la gracia de Dios, las veces que nos ha compartido nuestro guía, el diácono, entonces, la primera vez como era muy, ¿qué voy a decir? ¿Cómo voy a...? Tiene que ser expositora, así, yo, ¿qué voy a decir? No puedo, veía mi manera, ¿no? Pero, ¿qué podía transmitir? Esa gracia que me dio Dios, ¿no? Que me ha salvado, me ha dado la vida eterna. Compartirles, ¿no? De esa manera, no quizás, ¿no?, de cómo antes, así, que el macho cabrío, que aquello paso por paso como gran seminario, no, pero como era una noche nomás, digamos, un día, entonces tenía que hacerles ver, digamos, hacerles conocer el pecado, porque ellos se creen o se sienten pecadores. Entonces, así compartiendo, como Dios me ha dado también su gracia, ¿no?, de poder automáticamente abrir mi corazón. Y en las primeras veces, como No tenía la respuesta porque ellos tenían más preguntas. Ay, ¿ahora dónde queda esto? Así, ¿en qué libro? ¿Dónde? Pero sabía que esa palabra existe, pero ¿dónde? Así. Para una próxima, digamos, ya un poquito más leyendo la Biblia, podía llegar también a ese punto, digamos, para otra pregunta, así. Solamente por la guía de Dios también he podido tener ese seminario por hogar en mi casa en dos oportunidades, pero esta vez ya tuve, ¿no?, de que viajar hasta donde mis hijos que están allá en Tipuani. Entonces, dos de mis hijos están allá, entonces, con su familia, y yo dije, ya voy a ir hasta allá. Y también están allá mis papás, están mis hermanos, aunque ellos congregan, ¿no? Toda la vida, creo que como 40 años, creo que ellos van a la iglesia, a Asambleas de Dios. Y como para Dios no es, ¿no?, la cantidad. Mis dos hijos mayores son, pues, del 15 y del 16 de julio sus cumpleaños. Aprovechando una cena, ¿no?, para ellos, podía expresar también acerca como la voluntad de Dios. Pero al otro día, volviendo ya con la Biblia así en la mano, predicando, podía agradecer a Dios. Mi sobrina que tanto ella siempre está, que soy ujier, que soy esto, que soy tal y cual, todo el tiempo está con cargos y cargos dentro de la iglesia. Yo coordino, yo hago, yo esto, el otro, entonces, pero como Dios estaba preparando su corazón, ella mismo al otro día me había buscado, ¿no? Me dice: "Tía, ¿dónde estás? Compartiré en el grupo de familia para que vengan, nos reuniremos, así hablamos otra vez de la palabra de Dios y esta vez bien", así. "Ah, bueno, participalo entonces en el grupo", le digo así. Y había citado, ¿no?, para las 7:30 de la noche. Las 8 nos hemos empezado a reunir, pero no todos, ¿no?, escucharon con el mismo conocimiento, así, ellos tenían su conocimiento, pero no con la guía de Dios. Realmente mi sobrina Luz ha podido recibir el evangelio, ¿no? De verle, ¿no?, la cara de alegría que ella tenía. "Ah, yo quiero hacer, pero yo hago esto". Porque ya aquella vez, el año pasado, cuando la invité con el evangelista Adán, ella ha participado, pero de pronto llegó su pastor al mismo lugar donde le había invitado. Dice que se había enterado el pastor que están yendo sus ovejas a nuestra iglesia. "¿Cómo han podido ir a ese lugar donde dicen salvos, siempre salvos?", les había dicho. "Porque eso es lo que dice tu familia, creo que dice que siempre son salvos una vez y para siempre", así. "¿Cómo podían ir ahí?". Y ella dice que tenía cargo de, no sé qué cargo tenía, pero estaba entre las mujeres casadas. Y la habían puesto en disciplina por un mes por haber participado esa vez a ese evento que hemos hecho con evangelista Adán. Entonces, dos hermanas vinieron de esa iglesia, entre eso estaba mi sobrina y una hermana más, que es vecina. Y les habían puesto en disciplina. Eso me estaba comentando, ¿no? "Y por eso es que ahora no podía venir", me dijo. "Entonces, pero ahora yo te he reunido porque tengo estas preguntas. ¿Por qué ustedes dicen que son salvos? Porque yo sí soy salva", decía ella, "pero siempre tengo error, siempre tengo falla". Y yo le decía: "¿Y esa falla, ese errorcito que dices, cómo lo llamas? ¿Solamente error o qué se le puede llamar?", le decía yo, ¿no? Pero yo le aclaraba, ¿no? Así como queremos cambiar, el pecado es pecado. Falla, error, lo que sea, pero es pecado, llega a condenarle. Entonces, eso yo le podía decir: "Ese error que dices que siempre cometes error, ¿cómo es su nombre verdadero?". "Pecado", así. Entonces, si ese es pecado y tú tienes ese error, ¿cómo te consideras? Pecadora. "Pero todos pecamos, tía", me dice. "Todos somos pecadores". Así. Nunca quiere salir sola, ¿no? Entonces, yo ahí podía ver también cómo su corazón ella abría a través de esas palabras. Y le daba también a conocer, ¿no?, el libro de Romanos. Entonces, a través de Romanos también podía decir hasta cuándo, digamos, para qué fue dado la ley, digamos. Entonces, a través de eso, de la ley, fue el conocimiento del pecado, porque ella decía, ¿no? Ay, no, pero que tenemos que amar a nuestro padre, que tenemos que amar con todo nuestro corazón. Y ella que ama a su único hijo que tiene, un hijito tiene. Entonces, a ese hijito todo el tiempo le da. Pero ella dice que ama a Dios con todo su corazón. Pero entonces, ¿dónde está tu otro corazón para amar a tu hijo? Así le podía expresar, ¿no? Porque a Dios, si le va a amar con todo su corazón, no hay espacio ya para su hijo, pero ella dice que ama también a su hijo. Entonces quiere decir que no es todo su corazón. Yo realmente quedé un poco impactada, sorprendida, cómo Dios me daba la palabra, ¿no? A través de que íbamos pasando, íbamos leyendo la palabra. Romanos podíamos compartir 3:28. Perdón, Romanos 3:20. 3:20 dice: "Ya que por las obras de la ley ningún ser humano será justificado delante de él, porque el conocimiento de la ley, por medio de la ley es el conocimiento del pecado". Y esa parte yo podía darle a conocer, ¿no? De que si la ley no dijera: "No adulterarás", ella no sabría, ¿no?, qué es el adulterio, porque la ley le dice, según la ley dice: "No adulterarás", ella al cometer una mirada hacia otra persona, un varón, entonces puede ella saber, ¿no?, qué es el pecado. Realmente, ni siquiera con el pensamiento todo, y esas fallas que dice, esos errores, son las transgresiones, digamos, así como dice en Hebreos 10:17, dice, añade: "Nunca más me acordaré de tus pecados y transgresiones". Realmente, cómo Dios no se iba a acordar. Ella apuntaba, marcaba, cada palabra marcaba, ¿no? Decía: "Esto le voy a decir ahora a mi marido, esto le voy a decir a mi papá, esto tiene que saber mi mamá, esto tiene que saber", así. Con tanta alegría ella podía recibir: "Tía, no, me has despejado, me has quitado las vendas". Yo no, solo es la palabra de Dios. Y ahora, ¿cómo te consideras? Si mañana, ahorita vas a ir, tu esposo no está aquí, y te va a decir: "Mira, ya son las 11 de la noche, ¿por qué estás llegando a estas horas?". Vas a tener discusión. ¿Y eso sería pecado o no?, le digo. Sí, pero Dios ya llevó, Jesucristo ya llevó todos mis pecados, ninguna condenación hay en mí, porque yo también había leído, ¿no? Gálatas 2:20 dice. Entonces ella decía, ¿no? "Ninguna condenación hay en mí, desde hoy en adelante no soy pecadora, soy libre". Tan fácil ella decir desde el principio: "Yo soy el Alfa y el Omega", y ella, ¿dónde está? Sin embargo, Dios sabe hasta el final que le ha perdonado. Haciéndoles unos pequeños dibujos, digamos, cómo Dios trabajaba en su corazón. Y yo así no podía dar gracias este tiempo, ¿no? Como yo no soy, digamos, como un estudiante excelente, pero Dios nos ha dado el evangelio, a través del evangelio podía compartir todo lo que Dios me está enseñando día tras día. Y yo creo que es un alma, es una gran fiesta en el reino de Dios. Y yo estaba muy contenta porque ya allá van a ser dos almas que son salvas, aparte de mi hija y mi sobrina, ¿no? Y ella me decía: "Ahora, tía, yo hacía esto para mi iglesia, para que, digamos, para cuando llegue algo tengo que hacer, tengo que ofrendar, tengo que dar". Ah, le digo, y, sí, igual, si quieres puedes ir a tu iglesia. No, pues, ¿a qué voy a ir? Si ahí hay pecado, tía, ¿cómo voy a ir? Me dice, más bien ahora me voy a unir con mi prima y cuando vengan los pastores de tu iglesia, ahí vamos a preparar. Yo me voy a unir ya con ella, así, ese corazón salía, ¿no? Ah, qué bueno, eso sí está bien, le digo. Ahora sí Dios va a contar tus obras, ahora sí tu obra vas a recibir, le decía, ¿no? Tu diezmo, tu ofrenda, ahora sí puedes recibir, porque antes ofrendaba solamente al hombre y el hombre se aprovechaba de todo eso. Entonces, ella exactamente también podía entender esa parte, ¿no? Entonces, feliz también. Ah, ya no voy a ir a la otra iglesia. Yo en ningún momento le dije que ya no vaya, pero de ella salió: "No, no voy a ir, porque ¿a qué voy a ir? Me voy a contaminar. Yo aquí con mi prima voy a estar así". Entonces, esto quería compartir, ¿no? Realmente este tiempo también que he podido viajar, aunque mi mamá, ¿no? No cree, ¿no? Acepta, pero al otro día le preguntas, igual sigue teniendo pecado. Igual mis hermanos, todos tienen pecado. Ah, sí, Jesús ha muerto por mí. Sí, pues ya no tengo, Angie, ya no tengo pecado, dice. Pero le vuelves a preguntar, pero mira, ahorita te riñes, ¿qué vas a hacer? No, pues ese pecado, ah, tengo. La sangre de Jesús para ellos como no tiene poder, pero yo creo que en la promesa está, ¿no? Tú y tu casa serán salvos, y con esa palabra, con esa promesa también estoy avanzando realmente, aunque no soy digna, pero Dios trabaja así. Gracias. Sí, muchas gracias. Esta noche, hermanos, vamos a invitar al grupo, al coro, ¿no? Nueva Alegría. Nos van a interpretar dos alabanzas. El himno número 94, El Cordero de Dios. El himno número 81, El Señor es muy precioso. Y también queremos saludar a los hermanos que están conectados en las redes sociales, en Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque, Riberalta. Ellos se conectan, ¿no?, a través de Jerusalén Radio en Bolivia. De verdad, ¿no?, su participación es de mucha bendición y sabemos, ¿no?, cómo Dios está trabajando en su corazón. Esta noche también, hermanos, juntos oremos, ¿sí?, por los hermanos que se conectan cada servicio, cada culto, cada reunión. Y también a los hermanos de las redes sociales, una vez más les invitamos a que vengan, ¿no?, aquí a la iglesia y juntos escuchar la palabra del Señor. Entonces, esta noche, hermanos, vamos a recibir con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Ven al Señor Jesús. gloria su amor, la gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, Él es mi consolador. El Señor me guarda siempre, le alabo sin cesar. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, su sonrisa me da paz. El Señor me fortalece en mi peregrinación. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, en su cruz confío yo. Para ver su santo rostro, dejaré este mundo. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. Sí, muchas gracias. ¿Les gustó, hermanos? ¿Escucharon bien las alabanzas? Sí, juntos podemos cantar, sobre todo los himnos, ¿no? Que son muy importantes y sobre todo con entendimiento, hermanos. Amén. Esta noche, entonces, también, juntamente con los hermanos que están conectados en Jerusalén Radio en Bolivia y las redes sociales, vamos a escuchar la palabra del Señor. Amén, hermanos. Vamos a sacar nuestras Biblias y vamos a invitar al evangelista. Kamisakisipktas, hermanonaka. Walikisipktati? Mä qawqhaniki walikiptaxa. Yaqhipanaka janit walipkta. San Marcos qillqat thaqtañäni. San Marcos thaqtapxam qillqata. 15 jalja thaqtapxam. T'aqa mayata nayraqataruwa ullararakiñäni. Ullarapxañäni. Willktanipansti niyawa parlapxäna jilïr sacerdotenakaxa, jilïr chuyman jaqinakampi, ley yatichirinakampi, jach'a jilïr tantachasirinakampi, ukatsti Jesusar ñach'antañ irpasinxa Pilatoruwa katuyapxäna, Pilatosti Jesusarux jiskt'änwa. Ratukiraki tiempo pasaski. Jiwasanakax amuyastanxay ukxa. Kunusatix jiwasax yaqha mayj amuyasiraktanxa. Sapür sapüruw mayj cambiawaraskaraki. Sábado sarxarakin, tiyuxaw sarxarakin. Mamaxan jilapa. Tatitun nayraxaparu sarxarakina. Na yuspagarta iglesiaru, jupaw, uka tuqirakiw jupax salvación katuqaskarakina. Khititix sarx ukaxa, kawkharus sarki uk jiwasax saraksnawa. Kuna jan walt'äwis jupax lurawaychi, uka chunchukur tuqir sarasaxa, uka Camachorupi visitapxaraktxa. No, juparupi parlxayap, arxayapxarakta. Jupax maysar aislatarakiwa. Uka carcelachi saraskas, hospitalanak visitaskasa, uka Velorina. Nä wal lup'irakta. Uka ratux nä jakasksta. Jani carcelankti, janiw hospitalankti. Janiw nax sarkti. Nax amuyasiraktwa. Kunas pasaspa ukan, ukhamaspa ukax. Janiw jiwasa amuyktanti, ukaru purixna, ukhamaya, sasa, janiw uk amuyktanti janicha. Wali kusita ukar puriñasax jiwasana, kunatakisa, wal lup'iñasataki, amuyasiñataki. Kuna tuquñacha, kunacha, ukanak jay munaptaxa janicha. Nä ukat amuyasirakiyät, nax kunjams jakawaypachata. Tatitur arkasa aka tiempo nayax wali kusisitarakiw qhatasiwayta, kusisitapï Tatitur arkañaxa. Nayax nax sañ puyrirakiyätpï, mamaxarus sarakiyätpï. Sañ puyrirakiyät nax Tatitun arup juparux. Khitis parlxayispa juparux, yuqapatankuwax Tatitun arupach parlxayiristxa. Kunjamas jan walt'äwi uka Tatitun arupa kamsistus, sumaw sistuxaya. Uk nax sañ puyrirakiyät. Jumax wali, jan llakisimti sas. Kunjamar nast jan llakisist, na ak uñjasasti sasaw sarakitana. Khitis jiwasar samarayisispax chuymasaruxa, Tatitun arupa. Khitix jan ist'ikixa, jan mantki ukax. Janipï ist'añ munkirakita. Ukhama jiwasa purtan janicha. Ukat Tatitur na yuspagarta, na iglesia tuqinkatax layku, wali yuspagar Tatitur, jupan arupanakata. Jichhürusti. Aka San Marcos qillqat jiwasax ullararaktan, 15-ni, kamsis aka arunxa, kamsis Tatitun arupa. Juk'anikichi, wali, wali musparkañapi aka arunakax. Ukhamak jiwasax aliqak ullarañän janipï entienderakstantix. Kunas jiwasar sañ munstu Tatituxa, ukapï jiwasax katuraksnaxa. Chuymasataki. Aka San Marcos qillqatana. Willjtanipansti niya parlt'apipxäna jilïr sacerdotenaka, jilïr chuyman jaqinakampi. Jumanakar kawkïri suma uk amuyaspa kunjamsa ukxa, aka arunakxa. Nar lup'iyarakitupï aka aru. Jilïr sacerdotenaka jupanaka kuns lurän sisa, jilïr chuyman jaqinaka jupanaka amuyt'apxän sixi. Wasur ukhamripï compartiskayätana. Kuns kamsisa, jiwasan sutis uchasiñasaraki. Khitinaka uka, khitinakaspas aka parlirinaka, jiwasanakaspaxaya, ukham liyt'añäni. Akasas sutisapï sararakini akarux. Wachtat liyt'añäni. Willjtanipansti niya parlt'apipxäna jilïr, uka jilïr chuyman uka jaqinak ley yatichirinakampi jach'a jilïr tantachasipxäna. Ukatsti Jesusaru ña ch'antapxäna, irpxarwapxän Pilato tuqiru. Kunsa aka sacerdotenaka luraskäna. Kunasa? Jupanakax Tatit Jesusar katjasin, jupax jiwayañ munapxän. Uk lurañatakixa, kuns lurapxän jupanaka, uk Jesusar ña ch'antañatakixa. Jupanakasti consejopï lurapxarakïna. Uka consejo, kamsas uka consejon jupanakax parlakipapxix. Lurapxaspat, janich lurapxaspa. Jupanakan kuntix art'apipxän uk jupanakax lurañ mun puyripxän janich. Jiwayañäni, ukham sapxaspaxay. Taqi kunatix uk luranix ukhamax jiwasax sarañäniw sasa. Akan mistuwa. Aka jupanakax parlt'apipxän sixaya. Khitinatix uka concilion tantachasipxäna. Khitinakatix, khitinakansa ukax. Jupanakax Jesús contrap sartapxaraki. Jani ancianokakinti, escribanakakikanti. Satanás pachpapi sartaskarakinax. Aka sacerdote khitir Satanasaru jupax. Janipi jupa waxranïkis juch'inkani uñjapkarakit. Ukham uñjsna kamachsna siwasa. Janipi jiwasax maykaraksnatix. Janicha. Waxrani wik'i juch'inkan como. Jumanaka consejo mayir sarapxasmati. Jumanaka jaltxapxasmayncha. Jumar mistupxatam kunjamti juma munkta ukhamaxa. Kunjamti juma munkta ukhamaruxa. Comadrerucha, khiti compadrerucha, walikispat, mä jaltxamay, kuntakirakisti. Ak luram. Khitisan chuymapan, khitis ukanki ukxa. Jupanakax sapxarak, mayipxarakinpi. Jupanaka uk lurañ munarak, kuns lurañ munanxa. Na ukhamarakipi. Ak jumanaka wal amuyapxam. Tatitu jiwasar irpañ munistu suma. Mä ch'anqtawi utji parla. Kunats pajinchunïtan, yatipxtati. Kunats pajinchunïtan jumanaka yatipxtati. Jiwasan ist'asiñasataki. Pajinchunïtan kunatsa. Kunats pajinchunïtan. San mä pastoraxa. Mayaxa, mä jinchux Satanás ist'añatak, mä jinchupi Tatitur. Jiwasapur sarnaqäwin kunjamasa pä aruxay jutixa. Akhama mira, uñtamay. Jani aruntkitas. Jani munktamta. Kumalakarax sastamxa. Khitirupasti. Jumaran istktamti sasa. Ukhampi pä aru ist'asiraki. Sapür jakawisan. Warmimampisa. Tuqistas. Jinchur jutixna. Kunarsti jutixa. Mayakpi ist'ixa. Kamachisa. Pax kulirasirakipi. Ukatpi sapür sarnaqäwisinxa. Pä arupini utjaraki. Larusiñjamachispinasa. Pä aru utjixa. Pä aru. Pä aru ist'aña utjixa. Kunats uka parlan ist'tan, ukhamxay jiwasar sapxstuxa janicha. Janich ukhamaki, ukham luram. Ukham lurasmasti, jan saramti. Ukham ist'tan janicha. Saram sasa. Uka sapür jiwasax uk ist'araktanxa. Aka sacerdotenaka jupanaka mayipxarakinpi. Khitis jiwasax kunsik maytana. Kuns jiwasanakax katuqtanxa. Jumanaka uk yatipxañamarakiwa. Khitits katuqta uka. Na mistuñ munkaytku. Akham, akham luram. Akham luram. Mar wali sumistutam. Maysasti. Ukham arus jutchixa. Kamachna siwasa uka arunakaruxa. Tatitun arupampi. Jiwasar Tatitun arupakipi kunas chiqaxa uka. Kunati chiqaki uka. Taqtañaniwa qillqata. 2 Samuel qillqata taqtañani. 13 jalja. T'aqa 1. Katupxtati. Ullarapxañäni. Uka amnuntamar ukatpi parlaraki, jumanaku ist'apxpachätawa. Uka amnuntamarski ukham kamachansa. Davidan wawapa Absalonasti mä suma kullakanïnwa, wali suma uñaqt'ani, Tamar sat sutini. Uka miypansti Amnón sat jaqixa, kawkïritix Davidan yuqapäkänxa, ukaxa Tamararu tawaquruxa walpin munarakïna. Walja warminïchinxay Davidox ukat uk mä wawanirakïnpi uka Absalón sata. Uka hermano Henry sañän ukhamar, wali ch'amani. Yaqha wawanirakïn. Uka Absaloniw kullakan, pero mä pasti mayn yaqha taykanirakiña. Tamar satarakïna. Wali suma uñaqt'aninxaya. Khitjama. Khitjam sasnas. Sintjam sañäni. Ukham. Jupanaka yaqha jilanipxaraki, uka Tamar yaqha jilanirakïnpi Amnón sata. Absalón uka Tamarampi mä kullaka, jil kullakanwa. Amnón ukax mä yaqha taykanïnwa. Kamachansa. Jumanaka ist'apxpachata payrinkamsis. Ukhamawa munapayasasti usuntarakïnwa. Tamar kullakapasti janirakiwa ukhamax chachxa uñtkamayänti ni chachanakampi sarnaqkänsa. Absalón khitirus wal munänxa, wal kullakap munasiraki. Amnón saña. Tamarar wal munarakïna. Pax wal pächuyasirakïna. Pax wali suma kullakaparakïna. Suma uñaqt'iri. Ukat jupax usuntarakïnpi, jupan hermanastrapachinxay. Janiw jupax apanukuñ puyrkänti jan ukasti. Ukampisa uka Amnón jaqixa mä amigonïnwa, ukasti sinti sallqa jaqirakïnwa, uka amigopasti Jonadab satänwa, Simea jaqin yuqaparakïnwa, uka Simeasti Davidan jilaparakïnwa. Ukat amtayrakitu. Uka Amnón sata jil. Uka amigopasti Jonadab sata. Jupa jaqisti. Uka amigopäkän uka Amnón ukanxa. Wali sallqarakïnwa. Uka mar kuns ukanaka amtayapxtama. Uka Génesis ukaruxaya. Khitis asutunxa. Sallqänxa. Kamsis Génesis qillqatanxa. Mä serpiente utjansixaya, mä katari. Uka katari kamachansa. Khitis aka serpienter mantanxa, Satanás mantarakïna. Kunas uka Satanasax uka katarir ajllïnxa, jiwayañäni. Mä wank'it uñjapxasmasti. Ak yatinxa. Uka Satanasasti kamachansa. Jupa ajllirakïnpi uka katariru. Kunats jupa ajllpachanxa. Wali astutun sixaya. Wali sallqa sañ muni. Ukaru mantarakïna. Khititix jiwasankixa. Wapasilakpi mantanirakixa. Anixay kunäxisa, Satanasaxi, ukhamarakipi akanxa. Uka Amnón ukan amigopanpi uka Amnón uka Jonadab sata. Janipi Jonadab ukata khitïxisa, Satanasaxiya, Satanasaxipi. Uñjañäniwa. Amnón mä amigonïnwa Satanás sata, ukham saspa. Amnón. Amigonin, amigopasti Satanás satänwa. Jupasti wawapan diablona. Uka wali, wali sallqan sixaya. Uka amnusataxa wali llakisiñaniraki. Jupar jak'aña, jak'aya. Pusirin kamsisa. Ukatwa Jonadab jaqisisisktanwa Amnón jaqiruxa. Kunams kamachta jach'a jiliri. Kunatsa ukham uru ururu juk'ampi aynacht'awayta uñjasti, jani nayar yatiykistasti sasa. Kuna traumas ukhamätas, Amnón jaqisti sarakïnwa Absalón jilaxaw Tamar kullakaparu walipuni munta sasa. Kunjamastas kamsapxasma suma. Munakriskt'ayañ munapta. Uka usutachinxa uka. Jupar thaqtarakïna. Kunats usutäta, kunats sapür usun tuma usutakïxtaxa. Kunarak kamachtamsti, ukham sänxaya. Nusasti, na munt Tamararu. Kullakapan, uka Absalón kullakapar. Kamsaspasa, mayni liqt'asinispa kamachaspasa. Ist'arapxasmat janich. Liqt'irutapxasmas, kamachapxasmas. Ukpi. Ukat Amnonax kamachansa. Ist'aranxaya. Pay mantayarakïnpi. Ukanar pasito. Khitimpis uka Amnonax consejpuniskänxa, amigopachinxay. Jupasti jani amayaskanti. Jani amigopäkiti. Yaqhaw ukanki, uka Satanás ukankaraki. Jani jupa ukham uñjkirakiti. Khitimpis consejonxa Satanasampi. Wa, disfrazatarakiwa. Uka Amnón sata. Kamachis ukatxa. Ukasti Satanás jaqix sarakïnwa. Ukhamaxa ikiñar mantam ukatsti usu tukurakim. Kunapachatixa awkimax jumar uñjir jutani ukapachaxa awkimarux sarakïtawa Tamar kullakaxaru nayar uñjañapataki khithanim aka pachparaki payarakpïtam naya uñjkäta ukhama. Nayax kuntix jupax churkitani uka manq'asiñaxataki sasaw säna. Ukatpï ukham jupax lup'iran, akham akham lurasma, ukhamraki. Jupax jutañapataki, uka hermanastramax jutañapataki. Khitis churi Satanasa. Panipi uñjkanta suxtiris kamsisa. Amnonasti ikiñaruw mantxäna. Ukatsti usutaw tukurakïna. Kamachis jupax katuqapi. Kunapachatix reyax jupar uñjir saräna, ukapachasti Amnonax sarakïnwa Tamar kullakaxar khithanita. Jupasti aka pachparu jutasinxa pä torta lurt'arapitpan. Jupa pachpa nayaru manq'ayarakitpan sasaw achikt'asïna. Ukatsti Davidax Tamararux khitharakïnwa akham sasa: Amnón jilaman utapar saram, ukatsti manq'a phayt'arapirakim sasa. Tamarasti Amnón jilap utaparu saräna uka Amnonasti ikiñankaskarakïnwa, ukatsti jak'u aptan mä sawa kicht'asiskän uka pachpawa tortanak lurt'arakïna. Ukhamarakiwa tortanak phayt'arakïna. Sartin katusinsti uka pachpa luqtarakïna, ukampisa Amnonax janiw manq'añ munkänti. Kawkïri jaqinakatixa ukanakarusti mitsupxam sasaw sarakïna. Kunapachatix taqini mistuwayxapxän ukapachasti amnunax tamar kullakaparuwa sarakïna, utax manqharu mantam. Manqharuwa manq'a apanim, jumaxa pachpa manq't'ayasich sas, tamarasti kuna tortanakatixa phayt'kayata ukanak apasinsti pachpa amnun ikiñ utaparu aparakïna, ukampisa kunapachatixa manq'a apkän ukkhaxa, ukhamaru amnun jaqix kanturaki, ukatsti sarakïnwa, jutam kullakam, nayampi ikintam sasa. Uka amnunax kuntix maykän uk jupax lurarakixaya. Na, a veces Tatitunarupx qhanañchaskarakiyät. Na wal munt. Na wal munt. Wal munt sas, khitinakatiyan kasaraki. Na wal munta, wali sum munt sasaxaya. Na walpin uka tuq munast sas. Khitis akan pollo broster muni. Manq'asin ukat wachtat manq'añ munxanti. Wal pollo mun ukat manq'ansin kunjamäxitix. Ukas deseo satisfez ukat janipi munxapxitix. Amnunkax yaqhanimpi. Satanás juparux ukham lup'iyarakïna, jupax sarnaqaskarakïna, kunas pasarakïna. Kamsisa. Ukhamawa tamarampix ikintxana. Ukhama wartasipxasan amnun jaqix tamar kullakaparuxa walpun uñisixarakïna, kunjamatix juparuxa warmipataki munkana uka sipansa ukhamwa uñjasinxa ukatsti sarakïnwa, mistum akat saram sasa. Wali kusa mischini uka consejo churkit uka amigox siskiwa. Taqi kun lurxan ukhasti. Ukat chuymapax cambiawayxarakïn, jupar jaqtxarakïnpi. Janiw ukhamaki yaqhanta. Khitis ukat yatirakïn ukxa, uka Absalón jilapapi yatirakïn. Ukhama mä uru suyt'an, ukat jilapar jiwayarakïna. Jupaxa kunas wali sapänxa. Khitimpis jupax Satanasampixay consejo lurixa, kunas wali sapänxa. Ukan jiwañapataki kunas wali sapänxa. Uka chuymanïchin ukasti, jan munkchiti. Kuna chuymapan utjchin, kunas uka wali sapän, uka chuyma apsuñatakixa. Khitimpis wal jiwasax consejuntasnax. Khitir jiskt'añapansa, uka tatapar jiskt'añapanxaya, uka Daviduru. Tatay, aka chuymanïta, akhama chuymaxaruti. Jan ak wali lurañanaka jutañ munnat juti sasa. Uka wali sapänxa janicha, jupa kamsänsa. Wali suma, wali sumaki uksaruxay sarixa. Ukham. Khitimpis jiwasax ukham tantachasiraktanxa. Kunas jiwasar chuymasar jutarakix. Kuna kawksarus sarañ kus. Khitimpis aka iglesiampi jumanaka parlapxañma. Uka Satanasax kunsa, kawksarutix gustkiti uksar sar apañpi munarakistu. Akham luram sasa. Iglesiampan parlki guianakampi kuns luraspa. Jupa pachpa parlaski janicha, lup'iski. Jupa pachpa parlas lup'cha, walikïchi ukasti. Jupax kunt lurañ, kuns tukuy jupaxa, jiwata. Walja waynanakarakipi, kusaniwa, wali sumaniwa, na wali sum lurirista. Jan jiskt'ikiti paski ukarusti. Jupanaka kamachansa. Pä kusasaki utjix siwa. Mayax experiment luraskaña, mayasti katuqaña guía jiskt'asisa. Akhamarakipi akana. Kamsisa, khits ist'ana. jupax katuqan khititix jan waliki uksata. Jupasti kamsansa, waliki sas, kun jupar amigopax siskan ukpiw lurarakïnxa, ukhamaraki jiwasanaka jichha tiemponxa. Khitimpis parlakiptanxa, khitits ist'tanxa. Jiwasan walikich ukhama. Jiwatsti jan isktanxa. Khitimpisa. Khiti íntimo amigompisa, ukampi jaktanxa. Yaqhip khitinakatix jiwayasiñ munki ukanakaka. Uka puentin jiwir sarawi, suma sasat awisawayi. Uka kimsa willktiri sara, ukham saraxsiti. Sapa pachpakipi chuymapan jutix. Janiw waliktati. Kunas ukham. Jumax jiwaskakim. Khitits uka jutixa, Satanasatpi jutixa. Ukampipi sararakixa. Jan ist'añ munkiti. Kunas nayraqat jutaspaxa. Satanasat juti. Juma ist'añamapi. Yaqha jumax ist'añama. Kun yaqha consejo. Suma jakaña, yaqha consejo. Jiwasan pensamientos apanukuñataki. Aka p'iqirupi chay lup'iwix purinix. Lurañatakix. Ukaru puri. Cha manq'at awtam uka kamachas. Manq'at uka tukuyxan culto ukat. Aka manq'asi, uk manq'asi, sixaysixa. Sarixay manq'irixanicha. Jani lurkasa kawjats mistuxa, p'iqita. Kunsañs munapxsma ukampixa. Jumanaka inas katuqapxsta. Kunasan walikixa. Uka Jonatán, uka Saúl, ukaxa. Jonatax yatinwa. Uka Jonatán kuns yatinxa. Davidaxa Tatitun siervopaw. Jonatanx yatinwa Tatitun ajllitätap Davidax uka. Kamachans jupax. Jupax yatchanxay, kut Saulompipi jupax juntasirakïnxa. Tatap tuqpi sararakïnxa. Jupax jiwawayxarakïna. Ukhamaraki yaqha hermanonakax amén, amén sapxakiwa. Ukhamati, amén, hermanas. Amén. Kunatsan sañ munapxta. Amén sapxtaxaya. Jorge, sartam sirististi. Ist'itanich ist'aspaxa. Sartamay Jorge sasa. Jan ist'kiti. Jupa ist'aspa uka kamachaspasa. Ukampi amén, amén stanxa. Walikiw sasa. Pastor arsan comunión ist'itana walikiw, walikiw stanxa. Uka purinxa ukhasti. Janiw utjkiti. Kunasa, jan jiwasan iyawsawiñasa sartan ukhaxa, janiw walikiti. Kunastix pastorax istu kunsa, uk jiwasax katuqasax sarntañasaw nayraqataru. Jumanakasti iglesiat katuqapxañamarakiwa. Ukham amén sukut, ukax mayakipachat janich mayaki, jani mayakikiti. Yaqtaqtarakiñaniwa. Génesis qillqat taqtañani. 41 jalja taqtapxama. Ullarapxañani, kamsis qillqat nayraqtan. Joseaf faraonan samkanakapwa qhanañchi. Jupa José sarkän ukhaxa, kunats jilaxanakanar aljpachïta sasa. Jupax sänpi, walikiskarakta sasas. Na administrastxay, ukatsti carcelero jupax mantarakïna. Ukat tukuyxa, ¿no? Kuntix jupax samkanakpï qhanañchxarakïna. Aka faraonasti kamacharakpachasti, akam samkanakasti janiw naru walpinasti, janiw walt'aykituti sasa. Kunas uka wakanakax tuxunak ukham jutjan, kunarakïpach sasa, ukat thaqhäna. Jupax thaqhänpi, khitis qhanañchitaspa, khitis qhanañchitaspa sasa. Joseyapi ukar uñstarak. Kunasti Joseyax sarkäna. Jupar sarakïna, akhamaw pasani, ukhamaw jan walt'äwiw utjani, t'aqhisiñaw utjani. Kamsänsa jupax Joseyax. 33 t'aqa. Walispaw jumax mä suma amuyt'ani ch'iki taqi chhijllañaxa, jupa taqi markpachataki apnaqañapataki. May Henry cocinan trabajsistanxa. Juk'amp jayp'ucham, ukham luram sas. Jan ukham luramta sas siristxa. Pensionanichaxa. Janina experiencianikti. Jupar sirista. Jupax katuqitaspat, janich katuqitaspa. Akham, akham, akham luram sas jupar siriststi. Uka hermano Gregorio. Jan ukham luramti. Akhamamis apsuñ sas sirista. Panipi katuqkaspati. Faraonax reyichinxay. Mä wayna jutawayäna. Jupar kamsänsa faraonarux. Faraón. Mä wayn thaqtam ch'iki kankañäni. Uka faraonar kamsañ munix jupax. Juparanixa ch'ikiktat sañ munxix ukhamax janicha. Jumax mä wayna ch'iki kankañän thaqham sas. Mä ak lurasma, jupax kamsänsa. Mä ch'iki wayna thaqham sas. Mä janiw puyrkätati yaq thaqhasim sasa faraonar sarakïna. Ukhamaxay janicha. Mä reyisma uka kamachismas ukham sapxiristam ukax. Fuera, sasmaxaya, saram. Kamisara ukham parlxaytätasti, saram, sismaxaya. Kamsans faraonaxa. Jichhax jumaxa ukham luram. Jichhaxa jumaxa utjayam ukaña taqi markanaka sarapxpan, ukatsti uka 7 suma maranakaxa trigo achunakapxaq phisqiri parti apthapipxam taqi Egipto uraqinakana. Uka suma manq'asti trigo cosecha sumpu impa ukhamaraki markamansa imapxam jaqinakar manq'añapataki sasa. Kamisar ukham parlxaytanisti sisixay. Ukhamas chuymapa faraonan kamachaspasa. Uka jupar parlxaykan uka. Alisnukusapanxa. Kamachan jupax. 38 ullarañäni kamsisa. Ukatwa faraonax jupanakar sarakïna, aka jaqam yaqha jaqha Diosan ajayupampi kuna jiskt'añataki sasa. Josearusti sarakïnwa, janiw jumax ch'iki yatiñani jaqix utjkiti, Diosarakiwa jumaruxa taqi akan yatiyan kamsan. Jawa. Janira uka lup'iwix qhanañchkan sum jupax kamsansa. Uma, aka wali ch'ikirakisa. Janiw khitis utjkit jumjam ch'ikixa sas. Tatitu jumar ch'ik k'ankañ churtamxa. Jumax jichhaxa palacioxanxa jach'a jilïriyätawa, Jumax apnaqata taqi jaqinakasti jumanakaruw iyawsapxarakïtam, nayasti juman jilirimäkiyawa, reyitax layku. Juma apam, jum luram sixaya. Jiwasa warkutanxaya. Jiwa jisk'a warkunakatana. Uka matkapi. Jumanakax kuns warkunipxan, kunjam lurapxasma. Ukar qutar manqhar mantawañatak janixaya. Jumanakax uka timun uk katxarupxasmasti. Uka timun kusistat jakapxta. Jumanak pachpkata. Jumanaka yatipxtat, jiwasati reytan. Uka rey pachpaxay, uka diácono, uka Eduardjama. Uka Henry, ukham kipka, reino, reino, jisk'a reinoxay jiwasanakax utjkstanxa. Kuns lurañ munti uka. Kunsi jiwasa kusisiñ churañ munaraksa. Juma pachpa apnaqstasti, kusisiñänismati. Kamsañch munixa. Mä ejemplo uñjañ churarakiñäni. Aka jiwasan tronosani. Mayni tronopankaski ukasti, jupa mantixancha. Khiti tronopankiw, nayawpi akham luraxa, ukham luraxa, jupa mantixancha. Tronopankiw. Jupa pachpapi, kunti munki munañapar lurarakix. Kuns muni Jesusa sartañ. Jiwasax asa mistxañasa, khitis qunt'asiñapa. Tatit Jesucristo qunt'asiñapa. Cristo qunt'asiñapa. Jupawa jiwasan jakawis irnaqañapa. Maynikïxipi. Kunats mayakïxix. Yaqhapi qunt'xarakix. Cristo qunt'i. Jupawa apnaqaraki. Yaqhipanaka qunt'atakisipktanxay. Jiwasa pachpati jisisktan kunjamti muntanxa ukham. Kusis jumay sarnaqamax sasa. Kunastix kamachis jiwasax sarnaqtan ukaxa, jan walt'äwi llakisiñakiw jiwasatak utjaraki. Pachpa jiwas pachpa amuyjam sarnaqtan ukaxa. Kunat ukhama. Kunatix jupan pachpa, cuerpopa, warkupa, kunatix jupata pachpa apnaqixa uka. Kunarstix jiwasax Cristor qunt'aytan ukaxa, jupapi sum irpnaqstaspaxa. Amuyapxtati. Jupapi suma, janiw jiwasax. Tukit naru sartamistanxaya. Ukatpi. Ukhamarakiwa. Kunarstix nayax warkux apnaqañ sapaki munxaraki. Ukhampi na sarnaqañ munxayatxa. Warmixampi wawaxampi. Aka iglesiasti. Nasarux dirigistaniwa. Manam aceptapxtat, janich aceptapxta uka. Cristot qunt'an jumanakan, juma pachpakich sarañ munta. Kuns ist'añäni. Ist'kasasa, qunt'askakchi ukasti. Ist'araki ukat qunukiska, ist'ayiwa. Qunt'atakiska. Jani khitis jupar guiayasiñ munkiti. Ist'i ukat sartaspas. Génesis taqtañäni. Génesis phisqir qillqata. 24. ullarapxañäni, Enocax Diosan munañaparjamaw sarnaqatapatxa mä uru chhaqtxäna. Diosarakiw juparuxa irpasxatayna. Aka kamsisa utamar purxapxäta. Ullarapxamaka. Aka Adán chachan generacionparakiw. Qawqha marasaki pä wawanin jiwawayxa. Waljaki wawanin jiwaway. Ukhamkamakiw jiwawayxa, jiwawayxa. Khitisa, uka Enoc. Jan jiwkit uka Enoc. Kunats jupax jan jiwkänxa. Kunats jupax jan jiwkänxa. Taqin jiwarchïnxa, jupax kunats jan jiwkän. Uka Enoc jan jiwkiti, kunats jan jiwkän. Sarnaqan sixaya. Tatitump sarnaqan sixa. Jupax kunats uk sarnaqiw sis uchix. Kunats sarnaqañ uchix. Jumasti casartanaka yatipxtaxa. Utjixaya. Aksar sarañ munta. Aksaruraki warmimax sarañ munta. Warmixa ak muni, na ak munta. Mayakicha. May kuti inas utjarakchispa. Ni, janixa igualakchitixa. Mayni aksar, mayni aksar. Jupanaka mayak sarañapataki kunañapasa. Kunjamas mä chuymakispax. Sarañän, maya ukhama pasay sas, arkxaruw maynir. Jumaki munta aksar sarakiñän, sisxaya. Maynipi pierdiñapax, juntukiñapataki. Mä facilakit juntsar. Misa, kamsara uksam lurañänistas. Na yatstxay, kunatsa jan jiskt'istas. Ukat sarnaqaskañatakisti. Kunarti jan munxi ukhax separasxaraki. Jan ist'xañ munki ukhapi. Wali fuertex. Phisqa mar ukhaw janipiniw sas. Janiw jichhax. Janiw jupax sarañ munxit jupampi. Kunatix jupax jan chuymap humillasiñ munxixa, janipi junt sarnaqañ munxitixa. Khitinakatix jiwapxapxaspa jupa thakipanakakïnpi. Kawksar sarañatakis jupan thakipanaka utjkän. Khitis janiw jupax chuymaparjam sarnaqkäntixa, Tatiturupi sarnaqarakïn, Tatitumpiwa. Jupax maysar uñtañ munchïna. Janiw ukhamjamäkitixa, jupax Tatitur ist'asa, jupax saraskarakïn, uka Tatitu irpasxan. Uka Noé ukhamarakipï. Kamsis. Jalja 6, pachpa Génesis libro qillqatan. 90 t'aqa. Akaw Noex sarnaqäwipaxa, Noesti wali suma jaqinwa, Diosar jaysaraki, sarnaqarakïna Tatitumpi. Ukat kamsiwasa amuysnakxa. Hermano Henry, jumax lura mä arca sas, kamsaspasaxa. Jupax luraskaspa. Kamsaspas. Luqhipach aka. Kamisarakum luranisti. Mä akarusti, zona surkun nayraqatax imantasispa umampi, kamsaspa jaqincha. Jupa. Paxsarak, ukham kunjamarak mä ukas mantaspas, undisispas sas. Juparux sänwa. Kamsansa. Ukapi jilana. Jupax Sum ukhama jakañmana. Jumax utacham, luram sixaya. Uk ist'asaxa, Tatit siskan uka. Kunamas uk confirmist anduwi. Sarnaqki uka. Jupax luränwa. Jupax, ukapi jupax sarnaqaskiraki, ukatpi jupax salvasiskarakïnxa. Uka jiwasax katuqtanxa, ukapi mayakïtanxa. Jan katuqkïkus, jani mayakïkiti. Jiwasa Tatitur mayni kusi, apanukuy, kunati Tatituki uka. Ni ukham, amén, amén, Señor, ni ukhamäkiti. Uka jiwasa practicañasawa. Janipi waljamäkitixa. Practicañasakiwa. Jiwasataki wal importante jiwasa. Jakaña, jakäwisanxa matrimoniosjamapi. Ist'aña mayniru, sarañasataki, ukhamarakipï Tatitur jiwasaxa, ist'añasaxa, mayaki sarnaqañataki. Juma pachpaki sarañaqañ munstaxa, janipi jiwasax pachpar puyrksnatixa. Tatitu taqi kun wakiyawayxaraki jiwasataki. Ukapi Tatitu sarnaqañaw wali sumarakix, mayaki. Na wal Tatitur yuspagararak. Nax wal pensamientonakap jutarakitupï ukat. Aka iglesia tuqinkaskta ukatpï narux may amuyxayay, amuyay y cambiawayaytuxa. Ukhampi Tatitu narupanasix. Ukhamaraki jutaskasaxa iglesiaru. Ukpï jiwasax maynir ist'arakiñäni. Maynir ist'asasti. Nicha amuyaskiti. Khitinaka, uka uma umañataki. Umakïchixay, vinuchinap. Janipi amuyaskanta. Jupanaka. Jesusa kunti churkan ukpï jupanakax may katuqapxaraki. Jupanakax uk katuqasapï sartapxarakïna. Kun jumanakax katuqapxäta, kuns katuqapxäta. Ukhakama jumanakaru Tatit narup parlxayapxarakirispa. Urapxañäni. Tatitu, jumar yuspagarapxsmawa aka urasana. Jumaw nanakaru akar tantachapxarakista. Jumawa kun jan walt'äwinaka naru inas jutapxarakchit Tatitu, jumapï yanapapxarakistaxa. Jumaw Tatitu, yanapt'apxakitay, hay veces nanaka chuymaxaruki sarnaqañ munapxarakta. Arumanakamp jumax yanapt'apxit Tatitu. Hay veces nanakax pachp jan jiskt'askitiruk sarnaqañ munañaxar ukhamak sarnaqañ munapxarakta. Jumaru umayipxsma, khuyapt'ayasipxitay, jumay irpnaqapxita Tatitu. Ukhamarak juma wawamanak imarakim Tatitu. Ukat yuspagarapxsma Tatitu. Uka, aka evangelios aka Boliviar purinirak ukat yuspagarapxaraksman. Juma yuspagarapxsmawa amparamar, taqi maynir juman amparamarawa katuyapxaraksma. Juman kunatix jumar consejo churapkist uk ist'apxañaxataki, uka chuymanxanakar mantañapataki, jumamp sarnaqañataki Tatitu. Ukat yuspagarapxsma Tatitu. Juman amparamaraw luqtanipxarakta. Taqi aka hermanonakansa ukhama, uka wawam qullan ajan wawamaruwa yuspagarapxaraksma. Amén.